Witam Was pięknie. Przed nami w Bifeju do ludzi z pasją Andrzej Borowiec. Synek, jak widzicie, nie napakowany, no wyćwiczony, bo on się zajmuje judo. Panie Andrzeju, pierwsze pytanie. Ja tak na dobro sprawa, nie wiem, co znaczy to słowo judo, co to jest? Judo, japońska sztuka walki, która powstała w XIX wieku. Jej nazwa znaczy dosłownie łagodna droga, tudzież łagodna sztuka. Jest to sztuka taka, która polega na ustępowaniu, żeby zwyciężyć. Taka jest główna maksyma tego sportu. Także judo, miękka droga, łagodna sztuka. Tak to się tłumaczy. A od kiedy Wam jako człowiekowi towarzyszy judo od samego początku? Nie no profesjonalnie, bo o tym będziemy zaraz gadać. No, ja zacząłem trenować w 1991 roku w ślad za moim bratem, który trenował 2 lata wcześniej. Ale wy jeszcze Ode mnie? wtedy mieli zgod. Ja miałem 10 lat wtedy. No i bardzo dobrze. No i dosyć późno zacząłem ćwiczyć to judo, bo dobry wiek do startu na judo to jest 5-6 lat. Ja dosyć późno zacząłem jako 10-latek, no i na dzień dzisiejszy trenuję 26-7 lat już blisko. No, także całe życie poświęciłem temu sportowi, no i od zawodnika do trenera. Taka jest moja ścieżka. A teroski na dzień dzisiejszy co robicie? Bo ja do Was trafiła, to zawsze człowiek idzie tak okrężną drogą do tego, co mu pod nosem. Ja do Was trafiła przez pielęgniarka pani Aneta Moskwik, która mi dawała zaszczyki i ona mi o Was powiedziała, potem się pokazało, że się znamy. Czyli co profesjonalnie dzisiaj? No jak my zaczęliśmy ćwiczyć, to jeszcze w ogóle był mało znany sport. Znaczy w Polsce był znany, ale ten nasz klub był mało znany. My tam trenowaliśmy w budowlance, trenowaliśmy w 40. Ten klub nam się rozpadł, jednak pamięć o nim nie zaginęła, gdzieś tam w moim sercu cały czas była. Ja trenowałem wyczynowo w zasadzie od samego początku, my żeśmy uprawialiśmy sport. Tutaj, jeżeli chodzi o judoków, to praktycznie nie chodzi się na treningi, tylko albo się trenuje, albo się nie trenuje. Także my trenowaliśmy i Aneta trenowała też trochę później się zapisała ode mnie, ale też trenowaliśmy razem w tej samej grupie i właśnie do 1999 roku trenowaliśmy razem u boku naprawdę niezwykłych mistrzów, bo u nas w klubie był Piotrek Kamrowski, który był na 2 olimpiadach w judo i Janusz Wojnarowicz, który zaczynał też 4 lata później ode mnie, potem po rozpadzie klubu poszedł do Bytomia i tak długo trenował, że też dojechał na 2 olimpiady w późniejszym okresie, właśnie w Pekinie był i w Londynie na olimpiadzie. A ja trenowałem wyczynowo, ja się przerzuciłem z judo na jiu-jitsu. A różnica? Różnica pomiędzy tymi sportami jest taka, że w jiu-jitsu jeszcze jest dozwolone kopanie. Więc to jest taki sport jak judo, tylko zakres stosowanych technik jest nieco szerszy. Można uderzać i można kopać. No nie? Natomiast obydwa te sporty działają w ramach związków sportowych ogólnopolskich, więc i tu jest kadra narodowa, i tu jest kadra narodowa i no, mogę powiedzieć, że no, przez 8 lat byłem w kadrze narodowej właśnie w jiu-jitsu, jeździłem po całym świecie, zdobywając doświadczenie na wielu turniejach Pucharu Świata i no, z powodzeniem startowałem na wielu turniejach. Dobra, to każeście byli i z jakim powodzeniem? Pochwalcie się troszkę. No w Polsce zdobyłem 12 razy tytuł mistrza, wicemistrza Polski, czyli 12 razy stałem na podium turniejów takich właśnie rangi mistrzowskiej. Do tego można by było dorzucić około 10 takich medali z Pucharów Polski, które też są takimi turniejami właśnie ogólnopolskimi, ale generalnie ten mój cały rok startowy był wypełniony jakimiś wyjazdami za granicę, no, że ja zjeździłem praktycznie całą Europę. Dopóki startowałem w jiu-jitsu do 2012 roku, to zjeździłem całą Europę. No, niestety nie byłem na tyle dobry, żeby wyjechać na Mistrzostwa Świata, bo tam zawsze jechała jedna osoba z kategorii, ale zawsze byłem albo drugi, albo trzeci. Więc nie kwalifikowałem się na Mistrzostwa Świata w jiu-jitsu, no ale wysoko stałem w rankingu ogólnopolskim, także no, mam doświadczenie, jeżeli chodzi, zadowolony jestem z tych lat, które spędziłem w tej dyscyplinie sportu. W 2012 roku dostałem propozycję promowania nowej dyscypliny, znaczy nowego stylu zapaśniczego, bo bardzo długo ćwiczyłem judo i zapasy równoległe. Miałem 10 lat praktycznie, gdzie trenowałem
rano zapasy, a po południu trenowałem judo i trenowałem 2 razy dziennie, długie lata i nabierałem doświadczenia. Tutaj walczyłem w judoce, tutaj walczyłem bez judoki i dostałem propozycję promowania nowej odmiany zapasów, która dosyć przypomina trochę judo, bo to jest styl wolny, w którym walczy się w spodniach. I przyjąłem ją, zacząłem jeździć na te zawody. No i generalnie tam już startuje się na turniejach rangi od Pucharu Świata wzwyż. Także jeżdżę tylko po Pucharach Świata i po Mistrzostwach Świata. No i powiem szczerze, że w zeszłym roku byłem 5. na Mistrzostwach Świata w kategorii 100 kg, gdzie w mojej wadze było 2 olimpijczyków z Rio. Także zawodników, którzy w tym samym roku startowali na olimpiadzie, to walczyli ze mną w kategorii, z jednym miałem przyjemność walczyć, no przegrałem, ale doświadczenie zdobyłem z nim. No, w zasadzie musnąłem się o ten medal, no żałuję, bo zabrakło mi odrobinę tam do tego brązowego medalu, miałem silnego chłopaka z Ameryki i no, udało mu się, wykorzystał to mój błąd, no i udało mi się wygrać ten medal, no ale co się odwlecze, ten nie ucieszy. Ja też nie jestem taki najmłodszy, także ja mam 36 lat dzisiaj, także swoje lata tej świetności to już mam za sobą, ale to cały czas trenuję i jestem w formie. A co dzisiaj, bo Jowoz też zaprosiła, nie no, żebyście się tymi medalami pochwalili, ale żebyście też powiedzieli, jak ta wasza pasja do eleganckiego, bo to judo takie jest, do eleganckiego sportu przełożyliście wy, jako też pedagog, nie? Powiedzcie. No, powiem tak, bardzo długo jak jeździłem po zawodach i cały czas w sercu mi leżała historia naszego dawnego klubu. Właśnie klubu takiego z krwi i kości, gdzie się wychowali mistrzowie. Zresztą nasza drużyna była mistrzem Polski drużynowym, gdzie my żeśmy ćwiczyli tam na takiej malutkiej salce, 50 m2, było 12 zawodników i oni zdobyli drużynowego mistrza Polski w kategorii juniorów. I ja naprawdę z głębokim sentymentem żyłem do tego klubu i postanowiłem ten klub niejako wskrzesić. No i więc właśnie 5 lat temu, bo to już 5 lat minęło, zabrałem się za siebie i postanowiłem, że otworzę na nowo Gwardię. Mieliśmy klub Gwardię Katowice. On się tak ten klub nazywał, nie? Była Gwardia Katowice, potem był Policyjny Klub Sportowy Katowice, on zmienił nazwę. Cały czas był ten sam, aż w końcu zakończył swój żywot w 2003 roku. Mój trener zrezygnował tutaj z sekcji tyskiej i wrócił do Mysłowic. Natomiast no, ja postanowiłem, że po prostu, że wskrzeszę tą historię, bo nie chciałem pozwolić, żeby ta historia zginęła. I postanowiłem otworzyć klub i tak też zrobiłem. Zacząłem od 5 dzieci. Na początku w ogóle dostałem propozycję pracy w takim klubie MMA, tam jako trener dorabiałem. Natomiast no, bardzo szybko się pojawiła właśnie możliwość, żeby założyć własną sekcję i tak mi się też udało. Prowadziłem najpierw zajęcia z młodzieżą, tam z chłopakami, tacy, którzy chcieli się trochę nauczyć walczyć. MMA, owszem, prowadziłem zajęcia, jednak cały czas byłem sercem przy tym judo i już po pierwszym półroczu postanowiłem, że wskrzeszę to judo. Zacząłem robić rekrutację, założyłem taką skromną stronę internetową na dzień dobry No i na pierwszy trening przyszło mi 5 osób. Uznałem, że okej, że to jest dobry start. Przez pierwszy rok pracowałem, dozbierało się tam może 15 osób i dozbierałem tych ludzi. Powstała pierwsza taka grupa, też właśnie odwiedził mnie mój kolega właśnie Piotrek Kamrowski, ten olimpijczyk z naszego starego klubu, który też miło spojrzał na to, co robimy. I z jednej grupy powstały 2 na drugie półrocze. Na trzecim roku powstała 3. grupa. Minęło 5 lat i dzisiaj, na dzień dzisiejszy we wrześniu sądzę, że będziemy mieli 8 grup szkoleniowych. W każdej no, średnio od 15 do 35 osób, bo to różnie, w każdym wieku są różna liczebność jest tych, natomiast no, tak mniej więcej się to rysuje i mamy zajęcia od 3. roku życia aż do seniora, także dorośli też u nas ćwiczą. Od 3. roku życia? Tak, prowadzimy zajęcia nawet z przedszkolakami. Także staramy się tym dzieciom właśnie propagować ten zdrowy tryb życia, wychowanie przez sport, właśnie przez to judo, już od najmłodszych lat, od przedszkolaków.
No, te zajęcia są bardzo dosyć takie, no stały się popularne. Dzięki temu, co robimy, stały się popularne, wróciło to, że tak powiem, jest to widoczne i ludzie chwalą sobie, bo my jesteśmy takim klubem policyjnym trochę. No ja też jestem policjantem, jeszcze póki co pracuję. Myślałam, że się nie przyznacie do tego. Nie wstydzę się mojego zawodu. Wykonuję go, przyjąłem się do policji, bo tak czułem. Ja się nie wstydzę, że jestem policjantem. Zobaczymy, jak długo będę to robił. Natomiast my jesteśmy klubem takim właśnie policyjnym, nie wszystkim się to podoba, natomiast no, większość rodziców, którzy do nas, to chwalą sobie dyscyplinę, która jest utrzymywana. Czyli na słowo tych zajęciach. policyjne, przepraszam, że mam chodzę słowo, oznacza, że trzymacie te dziecka tak trochę za pyski, ja? Tak, trzymamy trochę. Czy idzie się jeszcze do was zapisać, a jeśli tak, bo godą o kolejnym roku szkoleniowym, nie? A jeśli tak, to jako strona... Ja mam, no mamy takie wypracowane programy, dosyć, teraz mi się udało dosyć rozbudować tą ofertę naszą. Mamy właśnie tych kilka grup treningowych, gdzie jest podział na kategorie wiekowe. Na początku dzieci przychodzą, to lądują w takiej grupie 5 do 6 lat, bądź 7 do 12, to są osoby, które początkujące są i rozpoczynają te treningi. Do nas jest bardzo duże zainteresowanie, więc my robimy nabór przez wakacje do końca sierpnia, ewentualnie listę rezerwową robię we wrześniu i tam dokładam dzieci, które zapisały się później, no, ale na przykład zwalniają się miejsca, więc tam uzupełniam te miejsca. Jeżeli ktoś się spóźnia, bo na przykład w połowie sezonu na przykład chce się ktoś zapisać, a my jednak pracujemy na programie sportowym, więc ja nie przyjmuję w ciągu roku szkolnego, już nie przyjmuję do klubu. To jest bardzo ważne, bo do mnie dziecko, które chce przyjść już w grudniu, to już nie nauczy się tego, co było we wrześniu, a nauka judo jest takie budowanie muru. Najpierw trzeba zacząć od fundamentu, żeby zacząć stawiać cegły. Więc nie przyjmuję ludzi w środku sezonu. Natomiast zrobiliśmy świetną alternatywę, ponieważ weszliśmy w współpracę z taką siłownią Fitspot, gdzie robimy właśnie zajęcia dla tych przedszkolaków i też zajęcia dla tych starszych dzieci, które się spóźniają i mają możliwość iść tam na zajęcia program jest troszkę rozciągnięty w czasie i trochę są lżejsze obostrzenia te treningowe, natomiast no, jest możliwość, żeby po prostu dołączyć tam w ciągu roku. Zgłoszenia przez jako strona. Zgłoszenia robimy tylko i wyłącznie na maila rekrutacja@tychy.pl i w zgłoszeniu trzeba podać imię, nazwisko dziecka, rocznik urodzenia oraz telefon kontaktowy do siebie. Przed końcem miesiąca wszystkim zwracam maile zwrotne, gdzie podaję szczegółowe informacje. Co jest dosyć ciekawe, teraz my budujemy pierwszą w historii Tychów halę sportową. No właśnie, chciałam was o to zapytać. Powiedz jeszcze o tej hali sportowej. No, wiele lat żeśmy pracowali cały czas na sali gimnastycznej w jednej szkole, tudzież w drugiej szkole. No i ja codziennie musiałem rozkładać około 800 kg maty. Musiałem rozłożyć 800 kg i złożyć 800 kg. Ale to panie wam nie zaszkodziło. No na pewno nie. Ja na pewno byłem rozgrzany przed treningami. Natomiast no, te sale były zawsze gdzieś tam, ograniczały mnie metrażowo. No, teraz udało się właśnie tutaj dzięki współpracy właśnie z tą siłownią i właściciel obiektu dał nam na wynajem bardzo duży segment swojej powierzchni. No i przygotowujemy tam właśnie razem właśnie z tą siłownią i jeszcze z pierwszą szkołą sportową, bo w Tychach się buduje szkoła mistrzostwa sportowego i to też konstruuje to APN. I my żeśmy weszli w taką współpracę trójstronną i przygotowujemy no, pierwszą w historii Tychów halę judo, która będzie naprawdę ogromna. A kalna będzie. To będzie na osiedlu F za Biedronką, niedaleko liceum numer 4, gdzie kiedyś były warsztaty Suzuki Durczok, a tam był kiedyś, jak ktoś jest starszy, to kojarzy PCS. Więc to jest zaraz obok tego liceum 4 i tam nasz segment to będzie właśnie hala sportowa, a zaraz za nim jest siłownia i fitness. To też jest w ogóle takie pierwsze przedsięwzięcie, bo tak, my jako pierwsi budujemy taką profesjonalną halę, gdzie będzie mata amortyzowana, będzie w pełni wyposażona do profesjonalnych treningów wyczynowych, judo, dzieci, dorosłych,
w każdej kategorii wiekowej. Natomiast dorośli, bo rodzice też mieli takie zapytania, czy mogą coś robić w momencie, kiedy robią dzieci. No więc tutaj jest taka alternatywa właśnie, że jest możliwość pójść na siłownię, tudzież na fitness. Nie ma problemu, że jeżeli się rodzicom trening przedłuży, to ja zwrócę uwagę na dziecko, może zostać u mnie pod naszym okiem. Dzieci są naprawdę grzeczne i jeszcze może się czegoś nauczyć z treningu późniejszego. Także jest tutaj znakomita możliwość, to jest jedyna opcja taka treningowa w Tychach, gdzie ja na przykład biorę dziecko, ćwiczę na treningu, rodzic idzie, ćwiczy równocześnie i skorzysta z tego cała rodzina, ponieważ no my promujemy zdrowy tryb życia. Dzieci się rozwijają, rodzice się rozwijają, zamiast siedzieć na ławce i się nudzić, czy coś gazetę, to rodzic może iść i poćwiczyć i jeszcze coś z tego skorzysta i nie marnuje tego czasu. A kiedy to ruszy? Ruszy to we wrześniu. W tym roku. Tak jest. 1 września planujemy otwarcie tej hali. Planujemy zrobić taki mały festyn, spotkanie właśnie zawodników i starych trenerów klubu. No i zapraszam, oczywiście będzie otwarte okno od 17 godziny 1 września. Chcemy zrobić właśnie to otwarcie. Będzie hala otwarta na zwiedzanie, będą zajęcia dla dzieci, jakieś tam kolorowanki, tory przeszkód. Do zrobienia jakiś poczęstunek oczywiście będzie i nasze tam atrakcje, informacje oficjalną podamy na stronie internetowej gwardia-tychy.pl. Także w tej materii to... Pięknie dziękuję Panie Andrzeju. Zaproszony Was wszystkich.